His presence. I wanna see Jesus face to face, worshiping His holiness till less of me and more of Him. Yeah. There is no better moment than being in His presence. Seek His face and listen to His voice. I want to walk away from the clamor of the world and dwell in His house all the days of my life. I wanna see Jesus face to face. I want to run deep into the secret place here in His presence. I wanna see Jesus face to face, worshiping His holiness till less of me and more of Him. Oh. There is no better moment than being in His presence. Seek His face and listen to His voice. I want to walk away from the glamour of the world and dwell in His house all the days of my life. Dwell in His house all the days of my life. I wanna see Jesus face to face. I want to run deep into the secret place here in His presence. I wanna see Jesus face to face, worshiping His holiness till less of me and more of Him. In this quiet place, secret place, I'll wait only for Him. In this quiet place, secret place, I'll wait only for Him. In this quiet place, secret place, I'll wait only for Him. In this quiet place, secret place, I'll wait only for Him. I wanna see Jesus face to face. I want to run deep into the secret place here in His presence. I wanna see Jesus face to face, worshiping His holiness till less of me and more of Him. Yeah. Yeah. Oh. Still less of me and more of Him. Shalom. Selamat Hari Minggu ngagai semua. Betemu baru kitai ba Sembiang Minggu, 12 September 2021. Minggu ke-12 pengudah Pentecost, live ari Gerija Methodist Iban Bandaraya Kuching ba YouTube GMIBK Sarawak. Barang sapa nembiak gerija ke bisi pekara ti deka disampika ulih pederi tauka prayer team GMIBK, kita tau nganjung peminta sampi kita ba Google Form nengah QR code ba skrin tauka live chat ba YouTube. Maya kitai semayang nengah live streaming tu, awakka kita nyadika pendiau kita endur alai kitai nyembah Tuhan. Lengkaka dulu utai bukai, tang awakka kitai sama bela nyediaka ati diri enggau pengawa semayang ke diatu. Kangau semayang dalam ari Masmur 48 ayat 1 enggau 10, Tuhan endang besai lalu patut dipuji dalam nengeri Allah Taala kitai ba bukit Iya ti kudus. Nuan dipuji orang di semua endur, lalu penampak nama Nuan ngelekai di serata dunya. Nuan merintah enggau lurus. Diatu sereta kitai nyebut sampi ngaku diri bepenyalah sereta kitai, Allah Taala ke Pemadu Bekuasa, semua ati mensia endang dipeda Tuhan. Sampal peneka mensia abis ditemu Tuhan. Kami enda tau belalai di mua Tuhan. Tuchi meh ulih ajar Nuan, peragam ati kami, ngambika kami tau rinduka Tuhan enggau pengabis ati kami, lalu tau ngemesaika nama Tuhan enggau kereja ke patut, oleh Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Ditu kitai datai timpuh kitai besampi dalam ati diri empu. Ku Tuhan Jesus, Orang ke nerima lalu ngasika pesan Aku, nya meh orang ke rinduka Aku, lalu orang ke rinduka Aku deka dikerinduka Apai Aku. Lalu Aku deka rinduka sida, lalu mandangka Diri ngagai sida. John bagi 14 ayat 21. Sereta kitai nyebut sampi ke diajar Tuhan Jesus, sereta kitai, Apai kami ke di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan, di dunya tu baka dalam serega, beri ke kami sehari tu umbas makai kami, ampun penyalah kami, baka kami ngampun ke orang salah enggau kami. Anang mai kami ngagai penguji, tang lepaska kami ari penyai. Laban Nuan empu perintah, enggau kuasa, enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amen. Ditu kitai deka ba pantun, pantun nombor dua, Alah ke bekuasa. Angkat diri semua kitai. Mekang bediri semua kitai, ditu kitai deka bacha betima diambi ari Masmur 116 ayat satu ngagai semilan. Lalu kita deka nimba aku ba jako ke dichelak kuning. Aku rinduka Tuhan laban Iya udah ningaka aku enggau sampi aku. Laban Iya nyingitka pending Iya ngagai aku, nya alai aku deka ngangau seagi aku idup. Kuasa pemati bekelingika aku, penakut aku ke pendam nyau malut aku. Aku takut sereta irau. Aku lalu ngangauka nama Tuhan, O Tuhan, aku minta Nuan ngidupka nyawa aku. Tuhan kasih sereta badas, Allah Taala kitai endang kasih. Tuhan nyaga orang ke nadai daya, lebuh aku dituntung penusah, Iya nyelamatka aku. Pulai meh nuan, O semengat aku, ngagai endur alai nuan belelak, laban Tuhan udah manah enggau nuan. Laban Tuhan udah ngelepaska aku ari pemati, nagang ai mata aku pansut, nagang aku teterap. Nya alai, aku bejalai di mua Tuhan di dunya orang ke idup. Sereta kitai bepantun beri mulia ke Apai. Aram kitai besaksika jaku pengarap kitai orang Kristian sereta kitai, Aku arap ka Allah Taala, Apai ti Pemadu Kuasa, Pengaga langit enggau menua, aku arap ka Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, Tuhan kitai, ke dikandung ulih kuasa Roh Kudus, lalu diadaka Maria Dara Tuchi. Iya merinsa maya Pontius Pilatus, Iya diregang lalu parai lalu ditumbak. Lalu ketiga hari iya angkat pulai idup baru, iya niki ke serega lalu duduk di sepiak kanan Allah Taala, Apai ti Pemadu Bekuasa, ari nyin deka datai baru ka ngadu pechara mensia, orang ke agi idup enggau orang ke udah parai. Aku arap ka Roh Kudus, ka siti bala Kristian ti kudus, ka sebelah dunya, ka sekaban semua orang ti kudus, ka pengampun penyalah, ka pengangkat tubuh orang mati, ka idup meruan. Amen. Diatu kitai deka bepantun, pantun lumur 56, Amat senang meh hari nya. Amat senang meh hari nya aku ngusung Tuhan Jesus patut bagas. Bacha ari Bup Kudus diambi ari satu Bansa Israel bagi 29 ayat 10 ngagai 17. Dibit muji Allah Taala. Dibit lalu muji Allah Taala di mua semua orang mayuh, ku iya, Tuhan Allah Taala aki kami Jakop, awakka Nuan dipuji belama-lama iya. Nuan endang besai sereta bekuasa, bemulia, pemadu manah lalu endang Raja. Semua utai di serega enggau di dunya endang enggi Nuan magang, lalu Nuan endang Raja, Raja ari atas semua. Semua pengaya enggau basa endang datai ari Nuan. Nuan merintah semua utai ngena pengering enggau kuasa Nuan, lalu Nuan ulih ngaga orang nyadi besai sereta kering. Ditu Allah Taala kami, kami meri terima kasih ngagai Nuan, lalu kami muji nama Nuan ti bemulia. Tang taja pia, aku enggau nebi aku enda tentu ulih meri Nuan utai, laban semua utai endang pemeri ari Nuan, lalu kami semina meri pulai baru utai ti endang enggi Nuan. Nuan nemu, O Tuhan, kami idup ditu baka orang ti udah kena buai ngagai menua bukai, baka orang kampal, baka aki ini kami menya. Seput kami semina tan sekejap aja baka ayuk, lalu kami enda ulih ngerarika diri ari pemati. O Tuhan Allah Taala kami, kami udah ngempuruka semua pengaya tu kena ngaga Rumah Sembahyang Nuan, kena ngemesaika nama Nuan ti kudus. Tang semua utai tu datai ari Nuan magang, lalu semua utai tu endang enggi Nuan. Aku nemu Nuan ngabas ati kena iku orang, lalu gaga ati ke orang ke rentang ati, ngena ati ti bendar sereta lurus. Aku udah abis ati meri semua utai tu ngagai Nuan. Lalu aku udah meda bala nembiak Nuan ti begempuru ditu, udah lantang ati mai pemeri tu ngagai Nuan. Tu jaku Tuhan. Amen. Aram kitai nyerahka runding enggau ati kitai ngagai Tuhan, awak kitai sama-sama besampi. Besampi kitai. Allah Taala Apai kami ti pemadu bekuasa kenang meruan, kami meri puji, meri terima kasih pagi tu Tuhan tegal kami ulih datai baru nyembah mesaika nama Tuhan. Kami meri terima kasih ka berekat enggau pengidup ke udah dibela nuan ngelama tu ke udah Tuhan. Kami meri terima kasih mega ba hari ke baru tu kami ngasaika tubuh kami gerai, kering, teregas ketegal diberekat nuan. Pagi tu Tuhan kami ke datai sigi ngaku diri kami tu orang ke bepenyalah, orang ke selalu ngereja pengawa ke enda ngasika nuan, ke enda ngelantangka nuan. Tang kami berani datai awakka nuan Tuhan penuh bekuasa ba kami ulih nuan ngampun tiap-tiap ko kami. Tuchi kami ulih darah nuan Tuhan Jesus ngambika kami ngemeranka Pengidup ke manah, runding ke menuku, awak kami semampai besemak enggau Nuan. Pagi tu Tuhan kami besampi ke gereja Nuan Tuhan. Kami nyerah ka semua langgur pengawa, langgur kereja iya nya ke udah diadu, udah dikerandau ke ngelama tu ke udah. Kami nyerah ka gereja Nuan tu ngagai Nuan awak ke Nuan Tuhan merekat ka. Dalam semua utai, merekatka pengidup anembiak nuan, merekatka pengawa ke dikereja dalam ministri gereja nuan. Lalu pia mega kami besampika semua tuai-tuai gereja, iya nya sida bishop, sida tuai sitak, tuai periman, tuai bala indu, tuai kaban orang biak Methodist, tuai senior fellowship, Tuai sekula minggu enggau tuai-tuai ke bukai. Kami nyerahka raban sida tu ngagai Nuan Tuhan awakka Nuan semampai merekatka sida, ngiring sida, enggau sida kelebih agi maya timpuh iya nya virus covid 19 tu. Kami nyerah ngagai Nuan awakka Nuan semampai ngelindung sida, nyaga sida ari semua tu. Pia mega Tuhan besampika semua pederi pengajar. Taja sekeda pederi pengajar enda ulih bejalai ke ngundang gerija ke jauh ari pasar tang kami nemu Tuhan nuan bisi jalai nempu ke ulih iya nya merekatka pengidup sida merekatka penemu ngambika sida iya iya nya ngemeranka ati ke betatika nembiak nuan ati ke rindu mela nuan Tuhan taja nempuh penusah. Taja nunga utai ke ngenakutka ati kemaya hari tu. Tuhan kami besampi ke menua kami iya nya menua Malaysia. Kami meri puji terima kasih tegal nuan deh enggau iya nya tuai-tuai ke megai menua tu. Kami nyerah ke pengidup sida nya baru ngagai nuan awak nuan semampai ngiring sida enggau sida beri ke sida penemu Tuhan. Taja pengawa sida iya nya berat ketegal utai ke nyadi kemaya hari tu iya nya pandemik covid 19 tu. Kami nyerah awak ka sida diberi nuan penemu ke engkeman ke guna kemaya hari tu. Sampi awakka menua tu semampai aman, semampai besaum dalam bansa-bansa, dalam pengarap-pengarap mega. Kami besampi mega Tuhan ke semua sida frontliners ke udah tungkus lumus nyerahka pengidup sida Tuhan mela iya nya rayat di menua tu ketegal iya nya penyakit tu. Nya alai kami nyerahka pengidup sida Tuhan nemu ke nya sida dutur, sida nurses, sida rela, polis, dadu enggau orang ke bukai. Awakka Tuhan semampai ngiring sida, berekatka pendiau sida besehari-sehari, jaga sida ari macham-macham pemedis, penusah ngambika sida semampai bekereja enggau pengeransing ke dikerinduka Nuan. Tuhan kami besapi ke gerija-gerija mega. Di rumah panjai ke jauh ke enda enda diundang ketegal penusah tu kami nyerahka pengidup semua nembiak nuan di nalan sia diau awakka sida semampai iya nya bepanggai ba nuan semampai nangi ke nuan semampai chukup utai ke diguna sida besehari-sehari ngambika timpuh tu sida iya nya enda tebunsa dalam runding tang bisi pengadang ke besai ba nuan awak sida nemu. Nuan Tuhan campur tangan dalam hal pengidup sehari-sehari ke ulih meri ke semua utai chukup, meri pengelantang, pemaik enggau pengering kelebih agi iya nya pengarap sida ba Nuan. Tuhan pagi tu ku datai ngagai Nuan ka nyerahka iya nya lebuh aku ka bekunsika jaku Nuan awakka Nuan enggau aku, awakka roh enggau kuasa Nuan ngiring ku Tuhan. Ngambika jaku nyawa runding aku ukai ari peneka aku tang ari peneka Nuan. Dalam nama Tuhan Jesus aku besampi. Amin. Ku buka hati saat ini Untuk mendengar suaramu. Selamat pagi semua. Kitai muji Tuhan, kitai betemu baru minggu tu. Lalu kitai ka sama-sama belajar ningaka jaku Tuhan. Nya alai batang aja ke dibai ku pagi tu iya nya pasal pemeri tauka giving. Iya nya siri ketiga nitihka ripih pelajar kitai dua minggu ke udah iya nya pasal spiritual discipline of worship. Nyadi ba siri keterubah kitai nyembah iya laban iya endang patut dipuji kitai lalu iya patut dikemulia kitai. Kitai nyembah tauka besembiang ke Iya laban Iya meri sereta nulung kitai lebih ari patut ke diguna kitai. Pia mega laban Iya udah rindu dulu sereta kasihka kitai ulih Iya datai ke dunya tu dalam Jesus Kristus. Iya merinsa, Iya mati, Iya angkat idup baru. Nya ngayanka pengerindu Iya ka kitai. Nyadi ba siri kedua, minggu nangkanka nya, kitai meri terima kasih ngagai Allah Taala nya diayanka ba sembah enggau jalai pengidup. Lalu pagi tu, kitai datai ba siri ketiga. Iya ngayanka pengidup ti udah diberekat Tuhan ngena utai ke dipemisi kitai. Nya alai, keterubah, baka ni gaya orang Kristian meri? Kesatu, ngembuan runding ti betul. Nunaka jaku satu bansa Israel bagi 29 ayat 11 munyi tu, Nuan tu pemadu besai, kering sereta bekuasa, bimulia, dibasa enggau pemadu manah. Nya alai semua utai di serega enggau di dunya tu enggi nuan magang. Nuan raja, nuan merintah semua raja. Kedua, iya nya Allah Taala ti nguasa. Nya alai pugu runding kitai nemu Allah Taala ti nguasa pengidup kitai, nguasa semua utai. Nya alai ku iya, laban semua pemeri endang datai ari nuan magang. Okey, nya alai kitai uhh baka ni ku gaya kitai meri ngambika pugu runding kitai nemu semua utai ke bisi kitai endang enggi Allah Taala. Ketiga, iya nya Allah Taala ngadaka semua utai ti diguna kitai tiap hari. Nya alai ba Matthew bagi enam ayat 32b nyebut munyi tu, Tang Apai kitai ke di serega nemu kitai begunaka semua utai nya. B. Nangkanka nya, nama kebuah kitai Kristian meri? Satu, laban Allah Taala udah meri ngagai kitai semua utai. Nya alai ku Tuhan bejako enggau Jakop, Aku tu Tuhan Allah Taala ke disembah Abraham enggau Isak. Aku deka meri menua tu alai nuan gali tu ngagai nuan enggau ngagai peturun nuan. Nya tau peda kitai ba Bup Pemungkal bagi 28 ayat 13. Lalu kedua, kebuah kitai meri iya nya endang udah diletak Allah Taala iya empu. Ji peda kitai ba Pemansut bagi 25 ayat satu datai kedua. Ku Tuhan bejaku ngagai Moses, Asuh orang Israel mai pemeri ngagai Aku, lalu nuan deka nerima pemeri ari genap iku orang ke deka meri utai ngagai Aku. Ketiga, meri nya tanggungjawap kitai Kristian. Ku Jesus, Beri ngagai orang, lalu Allah Taala mega meri ngagai kita. Nya alai kitai meri laban tu meh jalai kitai deka mansang dalam pengidup Kristian. Nunaka Saint Paul, 2 Korin bagi lapan ayat semilan. Tu meh berekat ti pengambih besai ba kitai Kristian laban bisi ngembuan ati ti meri. Nya alai dalam surat pasal kereja rasul, Iya nya nyebut munyi tu, Aku udah meri teladan ke kita, iya nya bepun ari ti bendar ngereja pengawa. Nya alai kitai enda tau enda nyaup sida ti lembut. Ingatka jaku ke disebut Tuhan, Jesus, munyi tu, Orang ti meri deka lantang agi ari orang ti nyambut. Kebuah kitai meri, meri orang reti nya kitai meri. ka Allah Taala. Nya alai ba Matthew bagi 25 ayat 34 datai 36. Jesus nyebut tu, ku iya, Kita ti udah diberekat Apai Aku kitu, datai lalu nyambut Perintah ti endang udah disediaka kita kenyau ari penumbuh dunya. Nya alai lebuh Aku lapar, kita meri Aku makai, lebuh Aku aus, kita meri Aku ai, Aku nyadi orang kampar kita nerima aku diau ba rumah kita, lebuh aku telanjai, kita meri aku gari, lebuh aku sakit, kita ngintu aku, lebuh aku dalam rumah tutup, kita ngabas aku. Keempat, kitai meri ketegal penyinu Allah Taala iya nya ke kitai. Nya alai kitai meri tubuh enggau pengidup diri empu ke Tuhan. Nya alai ku iya bala menyadi, ketegal mayuh penyinu Allah Taala ngagai kitai, aku mansutka jaku tu ngagai kita, serah diri empu nyadika piring ti idup ngagai Allah Taala, ti tuchi ti dikerinduka Allah Taala. Tu meh jalai nyembah Allah Taala enggau bendar. Nya ba Rome bagi 12 ayat satu. Kelima, meri enggau nangkap pengulih kitai. Nya jalai sebarang utai ke dikereja kita. Nemuka kita makai tauka ngirup, kereja iya ketegal mulia Allah Taala. Nya ba satu Korin bagi 10 ayat 31. Kena. Laban Allah Taala udah manggil kitai siku-siku nyadi Kristian. Nya bisi disebut ba satu John bagi lima ayat 11 datai ke 12. Ku iya, Allah Taala merika kitai pengidup ti meruan belama iya, lalu pengidup nya dalam Anak Iya. Nya alai barang sapa bisi Anak Allah Taala, bisi pengidup. Barang sapa nadai Anak Allah Taala, nadai pengidup. Ketujuh, orang Kristian mesti magi pengerindu Allah Taala ke udah dayanka Iya ka kitai. Iya nya ba John bagi tiga ayat 16 ku iya, Laban Allah Taala balat rinduka dunya, nya alai Iya meri Anak Tunggal Iya, ngambika enam iku orang ke arapka Iya enda mati tang bulih pengidup ti meruan belama iya. C. Pemeri ti deka Tuhan. Nyadi ba bup Pemansut bagi 25, bagi 23 ayat 19 nyebut, Kesatu, iya nya meri utai ke pengambis badas tauka buah bungas. Nya alai ku iya, genap taun bai buah bungas ari asil ulih kita ngagai rumah Tuhan ti Allah Taala kita. Lalu kedua, lumpah ati lalu meri pemayuh utai nitihka deka iya. Nya tu peda kitai ba Ulang Adat bagi 15 ayat 7, 8 enggau 10. Bagi utai ti kemisi kitai enggau ati ke manah. Okey. Iya nya ba Rom bagi 12 ayat 8 enggau 13 nyebutka kitai munyi tu, Enti kitai bisi pemeri ngenjuk utai ngagai orang, awakka kitai ngenjuk utai ngagai orang enggau ati ke gerah mudah. Enti kitai bisi pemeri nulung orang, awakka kitai nulung orang enggau ati ti ransing. Enti kitai bisi pemeri ngayanka pengasih ngagai orang, awakka kitai ngereja nya enggau ati ti gaga. Beri utai ngagai nembiak Tuhan ke suntuk, lalu sambut temuai ngagai rumah kita. Okey. Nama semaya Allah Taala ngagai orang ke meri? Kesatu ba jaku dalam bagi tiga ayat 10 nerangka kitai munyi tu. Nya baru bilik setua nuan deka penuh laba gandum, lalu nuan deka bulih wain lebih ari ti udah disimpan nuan. Kedua, ba jaku dalam bagi 22 ayat 9 mega. Iya besemaya munyi tu, Orang ke gerah mudah magi pemakai sida enggau orang ke seranta deka bulih berekat. Peda kitai bala menyadi dalam Jesus. Lalu ketiga, ba surat bup Melaki bagi tiga ayat 10. Bai semua pemeri 10% kita ngagai rumah setua aku. Ngambika pemakai seruran bisi dalam rumah aku. Uji meh aku, ku Tuhan ti Pemadu Kuasa bejaku, nya baru kita deka meda Aku nuangka pintu, nukangka pintu serega, lalu nuang mayuh macham utai ke manah ti belimpah-limpah ngagai kita. Lalu keempat. Ba dua Korin bagi semilan ayat lapan madah kitai munyi tu, Lalu Allah Taala ulih meri kitai semua macham berekat ti belimpah-limpah, ngambika lebuh kita seruran chukup semua utai, kita ulih meri mayuh utai ngereja genap bengkah pengawa ti badas. Pia mega ba Injil Saint Luke bagi enam ayat 38 Jesus madah, Beri, lalu kita deka diberi. Takau ti chukup dinyak dirusak, ti meruap lalu lilih, deka diberi ngagai kita, laban takau ke dikena kita nakal, dikena nakal ke utai ka kita. Lalu ke enam, ba Matthew bagi 10 ayat 42, semaya Tuhan ngagai kitai, Lalu barang sapa meri ai irup ngagai murid Aku, ti pemadu mit, laban iya murid Aku, enggau bendar Aku madah ngagai kita, sida deka nerima upah sida. Nya semaya Tuhan ngagai kitai mega, nyadika penudi iya bendar ba surat pasal Kereja Rasul bagi 20 ayat 35. Ba berekat agi orang ke meri ari orang ke nerima. Bala menyadi dalam nama Tuhan Jesus. Awak kitai ngayanka pengarap kitai nyembah Allah Taala ti idup nengah pemeri enggau pemisi ke bisi ba kitai. Awakka kitai uhh ngayanka pengerindu kitai besaksika iya nya kitai bisi pengadang, bisi pengarap ba Tuhan. Kelebih agi lebuh kitai udah ninga semaya Iya ngagai kitai ti meri ngagai Iya. Awakka kitai terus menerus enggau pengidup ke meri beterima kasih ngagai Tuhan. Nya alai nya sebagi ari sembah kitai, sebagi ari jalai kitai nyembah Tuhan. Ari kitai bepantun, ari kitai macha jaku Tuhan, ari kitai besampi, ari kitai besaum muji mesaika nama Iya. Lalu kitai mega enda tau enda bekunsika berekat nengah pemeri, nengah utai ke bisi ke udah diberekat Iya ngagai kitai kena ngemansangka ministri Iya, kena ngemansangka iya nya pengawa Iya dalam gerija Iya di dunya tu. Sampi kitai. Puji ke Nuan Allah Taala ke Apai, ke Anak enggau Roh Kudus. Terima kasih Tuhan awakka jaku Nuan idup, awakka jaku Nuan tu nyadika tengau lalau kami lalu ngasuh kami beramat dalam pengarap kami Tuhan. Ngambi kami berani meri ngagai Nuan laban kami udah ninga Nuan besemaya enggau kami. Nya alai awakka tiap iku anembiak Nuan Tuhan nadai penyuntuk dalam pengidup. Laban kami nemu Nuan pun pengidup, lalu Nuan merekatka sida nundaka semaya Nuan. Kami nyerahka semua tu dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amin. Ubah hatiku seperti hatimu Kudus berkenan bagimu. Terima kasih ke ajar ari Reverend Elizabeth Injut, ditu datai ke timpuh kitai deka meri pemeri ke Tuhan. Pemeri nembiak gerija ke besembahyang ba rumah, pemeri kita tau dianjung ke gerija tauka bein ngagai akaun Public Bank Iban Methodist Church Kuching ba numur akaun ke dipadah ba slide dia. Lalu WhatsApp ke payslip ke authorisation kita nuju pemegai wang JMBK Madam Lilin Siam ba numur telefon ke bisi ba slide dia. Besampi semua kitai. Genap iko sida enda tau enda meri pemeri nangka ke ulih diberi sida, nitihka pemayuh berekat ti udah diberi Tuhan ngagai sida siko-siko. Amin. Diatu kitai deka bepantun, pantun numur 98, Ati Aku Keran. Ati aku keran ngagai semua kerja Udah ke diletak Tuhan meruan aku ko. Diatu kitai datai ba jaku pemadah Gereja Methodist Iban Bandaraya Kuching. Nya alai ku dulu iya nya meri terima kasih ke semua kita ke udah nyukung pengawa sembiang minggu kitai nengah live streaming YouTube GMIBK Sarawak. Terima kasih mega ke bala ke mela minggu tu ngagai orang ke mai jaku Tuhan, orang ke ngulu sembahyang, orang bala kru multimedia enggau semua anembiak gereja. Kedua, maya timpuh MCO tu awak kitai bela ngasika atur perintah menua nyaga pengerai pemeresi diri lalu bekenaka peluang tu besampi sereta bemelatika jaku Tuhan. Nemu ke nya kediri tauka enggau diri sebilik. Ketiga, pengajar sekula minggu udah ngatur gempuru ke sida Sunday School belajar nengah live streaming tiap minggu. Sida belabuh pukul 11 pagi lalu minta semua nembiak Sunday School enggau maya tu lalu tu endang udah dipelabuh enggau mujur. Keempat, Bible study ninting lemai ari dua jam pukul lapan setengah malam. Prayer meeting lemai ari empat jam pukul lapan setengah malam ngena secara Zoom. Nya alai ngansak bala nembiak gerija biak tauka tuai sama-sama enggau dalam program tu. Nyadi minggu tu iya nya bala indu ngulu kitai. Kelima, aku mai semua kitai sama bela ngingatka tanggungjawap pengawa Tuhan ba Gerija Methodist Iban Bandaraya Kuching ke taun 2021 iya nya pasal tithing, pledge, pastor support, goal, church upgrading fund, pemeri semaya minggu, pemeri special baka hari jadi, anniversary enggau thanksgiving pia mega iya ti bukai. Nya nangka jaku pemadah kitai. Terima kasih semua. Aram kitai besampi lalu nyambut jaku berekat tu. Angkap diri semua kitai. Sampi kitai. Tuhan merekatka kita lalu ngintu kita. Tuhan gaga ati ke kita lalu kasihka kita. Tuhan rinduka kita lalu meri kita pemaik. Amin.